Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup seni Lenong Putri Gupo. Grup seni Lenong Putri Gupo yang mana di bawah pimpinan langsung bersama Bunda Desi Pratiwi, diwakili bersama Bapak Arnin Belau, dan didukung sepenuhnya bersama Bapak RW Minandidan yang punya kawasan Kampung Ganggolok, beserta Bapak Mandor Sarip yang punya kawasan Kampung Babakan Asem, dan juga Bapak Mandor Mursan yang punya kawasan Rawalumpang, beserta Bapak Mandor Doer yang punya kawasan Rawalindung, dan dikoordinatori langsung bersama Bapak Somang Pecuk dan Bang Yasin Poket, yang mana beralamatkan kami yaitu Jalan Raya Pantura Tanjung Pasir, Kampung Gupo, Desa Bangkalan, Kecamatan Teluk Naga, wilayah Provinsi Tangerang, Tangerang. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan-karyawati seni Lenong Putri Gupo telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon. Pada ini malam permintaan dari Bapak Saibul Hajat atau Bapak Mandor Doer dengan sebuah judul cerita yang berjudul yaitu Peristiwa Mandor Tukang Kawin dalam kisah Rakapan Anak Tiri. Cerita ini dipinta langsung oleh Bapak Saibul Hajat atau Ibu Saibul Hajat, Ibu tuan rumah, dan Bapak Mandor Doer. Dan cerita ini disutradarai bersama Bapak Arnin Belok Musik dan Muntase, Bapak Kim An dan kawan-kawan saudara. Lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara, namun ciri khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Nah, bagaimanakah jalan sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita permintaan dari Bapak Sahibul Hajat yang berjudul yaitu Peristiwa Mandor Tukang Kawin dalam kisah Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Aduh, dandan dari jam 7, dikeluarinnya jam 1. Kenapa melongok aja? Atau kata sana kalau mau keluar kali. Saya bingung, Bu. Punya anak satu. Janda lagi. Udah mainnya janda, kagak laku-laku. Tahu kemana gue? Mau nggak ya? Hah? Saya nggak biarin ya lah. Mana gue lagi ketujuh sama apa-apa sama angin. Saya dagang kopi, Bu. Kagak laku-laku. Kalau giliran saya keluar, ya ilah Allah, luar pisang goreng aja kagak laku. Biarin saya panggil anak saya lah. Nih! Lah, ini anak. Nih. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Punya anak alhamdulillah, biar emaknya gemuk juga anak kamu kurus. Atau punya pikiran sedikit mah. Atau gue juga kagak mau jadi orang susah. Makan sembako mending kalau lagi melarat, mana gigi udah pada ompong. Hah? Mau gue cenggo ya cenggo dah. Tadi gue liat mandor bursa mana ya? Udah pulang kali ya? Eh, susah. Suwe. Udah susah mati. Nenek begini. Ya emang kita hidupnya berdua ya. Ya mungkin kalau ada bapak lu kita hidupnya nggak begini. Kita kan lagi dagang kopi. Duda. Tukang gambang sama piku. Kalau deh katanya tukang gambang kalah takut. Iya non. Di sini mah jangan takut dong. Udah banyak, mak kenal semua. Iya, coba ntar kalau sekalinya datang. Ah, alhamdulillah neng. Jalan kau juga mau dulu, mak juga. Iya. Sekarang begini kita pengen. Oh lo bisa masih ada nggak nong? Masih ada. Oh ya udah. Dulu melewat dulu ya. Kopinya masih ada nggak? Ya pegang enam diam aja. Ada nggak mak? Duh, mana ngopi kopi doang ge, lama. Ma, ini nong ditinggal. Nong ditinggal. Atuh nong bawa gelasnya, Ma. Bawa gelasnya. Nong bawa termos, nong bawa termos. Udah, duduk, Mak. Suruh Mak, jangan nong. Belakangan. Oh, jadi Mak duluan, neng belakangan. Atau sisa Mak. Sisa Mak. Kayaknya ada orang ya, Mak? Iya. Coba. Kopi, Bang. Kopi. Kopinya enak, Bang. Iya. Airnya kemana, Mak? Ambil dulu ya. Ya, lah, Mak yang ambil. Punya Mak aja. Iya, Bang. Kopi, Bang. Mana Bang suaranya? Iya, itu tanahnya saya. Oh, begitu. Iya, itu emak saya, Bang. Bang. Iya, emak saya, Bang. Tuh kan, udah emak kenal semua. Iya, yang namanya abang apa ya? Abang Belok, Bang Bolot. Tuh, hati-hati kalau Bang Bolot. Dia mau makan emak. Senang. Bu. Pak. Kopi. Saya pengen ngopi. Pengen ngopi. Ini siapa? Oh, Bang Belok. Udah kenal lama. Iya. Masa lupa. Oh, pengen ngopi. Saya mau ngopi, Pak. Ini kopi. Ini saya mau tanya, kopi cecurut apa kopi luwak apa kopi sembarangan? Kopi tikus. Kopi tikus, Neng. Ada bibir kucing nggak? Oh, bibir kucing nggak ada. Ada kok begini aja gitu. Saya minta kopi luwak. Oh, jadi minta kopi luwak. Sering. Juara di sini mau dihibur, Neng. Kalau kagak dihibur, kagak dibayar. Ayo. Bayar. Bayar kopi luwak, kopi susu. Kopi susu. Iya. Coba. Lagunya enak. Thank Kopinya 5.000. Jogetannya gope. Kopi pakai apa lu? Gope, Mak. Tenang. Iya. Kopi pakai apa itu? Pakai apa? Oh, ada komandan. Oh, mandor. Banyak. Emang itu saya lagi cari, karena dia mau kena modal kecil-kecilan. Udah nih. Pokoknya kalau sama sama mandor, udah pasti. Mandor saya. Oh itu. Iya. Mandor apa namanya? Mandor apa namanya? Mandor Marung. Yang punya duit. Mandor Marung yang punya duit. Nah, jangan khawatir, Mak. Oh, banyak duitnya. Waduh, jangan. Alhamdulillah. Siapa yang nggak kenal Bang Mandor? Wilayah mana yang wilayah mana Bang Mandor kenal semua? Hah? Jangan takut sama Bang Mandor. Mas, saya ajak dulu dah ke belakang. Nih, mas saya mau dibawa kemana? Udah nih masih saya. Empos, nah, empos makolot ke sana. Udah, Bang. Ya, saya tunggu di belakang urusan abang berdua. Enak. Bang Mandor. Saya tunggu. Tenang, Bang Mandor. Ini semua pada ke belakang, terus siapa yang bayar? Tenang. Jadi lu ngasih kesempatan sama gua. Nah, betul maksudnya kebuang saya aja kembali begitu. Saya mau saya nol. Udah makanan saya banyak. Banyak makanan. Iya, saya tahu jajan. Yang kebenaran lu, kebenaran. Bang, jangan takut, kamu janda, Bang. Asli janda. Oh, Nggak di panggung, nggak di rumah, saya mah janda, Bang. Oh, janda. Ini siapa namanya nih? Siapa namanya? Nama saya Yanti, Bang. Neng, Ya. Yanti, sayang, montok, deplon. Apa itu, Bang? Iya. Ini bener janda. Janda, Bang. Punya anak enggak? Punya juga di rumah. Di sini saya punya, Bang. Punya. Punya. Di rumah. Aku biarin, anggap aja di sini, Bang. Montok-montok. Terus mau diapain? Gitu. Gua lagi celang lihat pantatnya, nggak tahu. Yang mana gede? Yang ini? Yang ini gede. Ini sudah gede. Bukan. Atau udah kalau mau yang gede kita. Ai. Marah. Lu kan udah tahu, katanya pengen kecil, anak gede ini gede. Emang abang udah punya bini? Enggak. Ya, kenapa tadi kamu punya bini? Dulu. Oh dulu. Oh dulu. Iya. Sekarang gede. Kalau mau ini gua. Mau? Bang? Ai. Montong. Ah itu pasti. Telepon. Ah itu jelas. Ini belum punya pacar. Belum. Cowok. Belum. Kenalan. Belum. Jadi belum Saya mau janda dulu. Loncong lu orang suruh buka. Lupa. Ini kira-kira kalau emang punya janda, Iya. mau naik sama Bang Mando. Mau. Bang. Mau lagi aja. Atau saya mau aja Bang, yang penting mah dicukupin sama abang. Uang di mana-mana gua tanya mau. Sono gua tanya mau. Saya mah mau dilamar sama abang. Jadi mau kalau diajak ke rumah-rumah, Aku mau Bang. rumah tangga. Mau. Di mana kita kan punya rumah. Aku beli bobolan kayak gampang. Terima terus. Atuh, Aduh, yang penting kita berdua. yang penting abang syarat satu. Mau tak? Iya. Kenapa syarat? Saya mah syarat satu, saya mah dibalik ngomongnya Bang. Ya apa saya? Abang punya bini nggak? Enggak ya kan? Benar. Betul. Kalau abang punya bini mau saya apain? Mau siapa yang mau? Mau. Kalau saya ceraiin mau. Jangan dicerai. Ih, makanya perjanjian dulu. Ntar saya bunting. Giliran beranak saya ditinggal. Tenang, pokoknya Bang Mandor akan tungguin dari muda sampai tua. Udah menjadi tanggung jawab Bang. Saya udah gak percaya sama laki-laki. Hei, percaya sama Bang Mandor, Ma. Ma, ada kaki. Oh, ini Ma. Kalau ini kalau mertua, kalau udah setuju mati kainnya ini sampai kurungin lagi ini. Pokoknya kalau ini memang benar-benar mau sama saya. Saya mau, Bang. Detik ini bakal saya tinggal. Saya mau dinikahin sama abang. Yang penting saya tanggung jawabin, Bang. Pokoknya saya udah bilang tanggung jawab. Yang penting satu syaratnya, Bang. Abang yang punya bini. Mas. Tuh, sama emak kita aja doyan. Jangan hormat. Yang namanya kita sama calon mertua cium tangan bila perlu. Depan belakang. Ini komandan bagaimana? Tuh, mumpung ada. Iya. Saya mau nikahin Isian. Oh, anak saya. Ya, jadikan istri. Ya sekarang mau begini aja, emang saya dagang kagak laku-laku. Emang kalau ada yang mau beli rumah, anak saya sedekah. Abang udah setuju nggak, Bang? Setuju. Kalau setuju, kapan nikahnya? Pokoknya kalau memang dia mau. Saya mau sekarang, jangan lama-lama. Ya nggak apa-apa kalau mau sekarang. Saya mau Emang ada yang punya bini? Nggak punya. Yang benar. Ayo lah, saya yakin. Urut aja. Ayo, eh. Selamat sukses. Terima kasih. Terima kasih. Nah, ini kita udah nikah. Jadi gua sekarang manggil mantu. Oh, mantu, iya. Bang, sekarang begini. Abang tetap di sini, saya mau Gua berangkat. nggak mau. Habis nikah kita harus selamatan. Ah, selamatan dulu. Oh iya, namanya ke Jawa, atuh. Ayo, selamatan dulu. Iya. Thank you. Udah cukup ya. Ya. Oh iya. Ya ibu di dalam ya. Lo, sini lo. Siapa? Lu kan gua sudah berkeluarga. Betul. Udah nikah. Nggak mungkin gua akan balik. Hah? Tapi ingat, kalau memang lu mau kembali, jaga mulut. Oh, tetap saya jaga, Bang. Jangan sampai bocor. Nggak bakalan. Yang namanya kita satu Kalau sampai ada yang bocor, bakal gua bunuh lu. Udah tenang. Udah tenang. Udah tenang. Udah, Bang. Sekarang begini, saya tinggal, Bang. Oke, hati-hati. Selamat pengantin baru. Iya. Pemodal dunia rahasia. Jangan tertentu. Ya. Ya, baik kalau begitu. Saya tunggu. Nih, sekarang begini, kita jangan ngarepin mandor. Kalau kita ngarepin mandor, kita nggak boleh. Gua kata telak gua. Kita kalau ngarepin mandor, nggak punya duit. Nah, ini hari kita, hah? Atuh iya, kalau dia makan punya gaji. Hah? Waalaikumsalam. Iya. Udah pulang, Bang? Iya. Iya. Lah, ini laki saya kemana, Bang? Jawab. Gua baru mau ngomong. Dia mau enak di Sumatera kerja. Lah, kan tadi perginya sama abang pada. Kan laki saya ditinggal. Betul, perginya bertiga. Terus? Tapi dia di tempat kerjaan udah lagi dipakai. Dipakai apa? Udah kerjanya udah enak dia mah. Wah, ini mah bukannya kerja nih. Pasti ngerjain perempuan. Saya mah nggak percaya sama abang-abang ini. Iya. Nurunin barang. Nurunin barang. Udah, saya mah nggak percaya nih sama abang-abang bertiga. Diangkat jadi mandor di Sumatera, makanya dia udah enak. Lah, kalau abang pulang kan mestinya Pak Mandor pulang. Kenapa di sono? Abang makanya pulang dikarenakan di rumah kagak punya duit. Oh. Lah, abang di rumah pulang mikirin bini di rumah nggak punya duit. Lah saya? Dia ntar belakangan nyusul. Udah, saya mah nggak percaya. Saya mau nyusul sama anak saya. Saya mau cariin. Tang. Emangnya tahu, Tang. Mana lagi nih anak nih? Wah, nggak bakal tahu nih. Udah toh. Nih, mama udah nggak percaya nih sama abang-abang itu bertiga ya. Kita cari bapak lu yuk. Kita nyusul. Biarin. Apa? Udah biarin. Siapa kamu tahu? Bentar juga dia pulang. Lama, udah 2 bulan, 3 bulan saya nunggu-nunggu dia nggak pulang-pulang. Saya mau nyariin. Saya nggak khawatir. Ayo ngasar. Ini abang kalau ketus jangan sampai terbuka. Awas. Repot kalau begini caranya. Hah? Lebih baik kita iringi. Hah? Ada. Tong, kita jalan pelan-pelan ya. Pokoknya mah kita cariin Bapak ya. Biar bagaimana aja kita harus ketemu. Ya Tong ya. Udah, Tong jalan pelan-pelan ya. Iya. Masa temennya pada pulang Bapak lu kagak? Jadi Tong kita jalan pelan-pelan. Lemes, Mak. Hah? Wah. Lupa nanya. Kenal sama papa saya? Mandor Barong, papa saya namanya. Kenal? Dia kerjanya di mana? Kerjanya? Lah, katanya megang kerjaan dia jadi mandor. Hah? Rumah siapa? Ih, orang kerja sih nanyain rumahnya. Pen bapak katanya kerja, sama nanyain kerjaannya di mana? Ya, kontrak di mana? Hah? Lebang mana? Iya. Iya. Oh, kiri kanan, kiri kanan. Yang ketahuan? Serius? Ini mendingan orang PA makan di warteg nggak bayar. Yeah. Hah? Iya. Diceraiin. Ayo Pak, kita nanya sama dia tuh. Iya, ayo. Nanya ke siapa di sini? Assalamualaikum. Tong sini tong. Ini perempuan. Dah hilang belum? Nah, Mak. Assalamualaikum. Tong. Orang assalamualaikum kan? Hei, usul. Tarik sini. Lu ngapain sih di situ? Oh, emang udah ada yang nyautin. Assalamualaikum. Bu, saya mau numpang tanya. Ngomong. Iya, ini anak saya. Iya. Tong, udah tong di rumah orang. Bu, ini saya mau nanya, Ibu kenal nggak sama Mandor Barong? Mandor Barong? Mandor Barong, Bu. Iya, orangnya tinggi. Iya. Kumisnya mablak gede. Iya. Iya. Pakai laken dia mah. Lu tong sih nongkrong lu. Bu, saya nanya bukan ngajak ngomong ke sono. Iya, iya. Itu kayaknya om ketakutan amat dong. Udah, lu mama pegangin, lu jangan garuk pantat melulu. Ntar lu makan. Lagi besar, lagi bunting. Aduh, aduh. Udah di situ, tong lagi di kampung orang jangan. Ini Neng, saya bulannya berapa bunting? Buntingnya berapa bulan? Ibu nggak bisa ngomong. Ini saya mau tanya. Iya, ini tadi saya nanya sama si ibu kenal nggak sama Mandor Barong yang orangnya tinggi gede, pakai laken, kumisnya mablang. Pakai helm di kepala di perut. Wah. Emang bapak saya di sini, Pak? Gimana? Iya. Saya istrinya, ini anaknya. Balik lagi, besar toh. Ini si Neng ini nikah sama laki empu udah lah. Kok tahu laki saya? Berarti ini di sini bener. Mandornya ada di sini. Oh, ini saya yang heran tadi saya nanya ibu, nanya ini si Neng. Kok asal saya nanya mandor kayak orang ketakutan? Hah? Oh, coba dah panggil dah. Saya pengen lihat dulu. Oh, kata dia. Ya kali itu mah mandor yang udah lu jangan ngambek aja, itu mah mandor yang lain, bukan. Iya, ego, PA, betul, bukan bapak lu itu. Coba mana panggil dah. Aduh, ini kayaknya hati gue udah gak hidup ini. Kayaknya udah. Iya biarin coba panggil. Ada lu. Lah, toh. Ma, waduh. Berapa bulan kerja? Masih kerja. Rupanya itu siapa? Udah berbulan-bulan gua menungguin di rumah. Hah, masih duit kagak apa kagak? Ternyata ini celengan lu di sini. Hah? Kurang ajar lu ya. Bang Mandor, ini kali saya ini Bang Mandor. Lu nyontong orang tua. Buka. Heh, biar julung-julung juga anak gua. Daripada lu ngerebut laki orang, hah? Udah. Habisnya tuh orang. Masuk! Dek, nanti kamu katanya nggak punya bini. Lu yang bener masuk. Ya bacok lah tuh bapak lu tuh. Ya udah. Udah, ntar lu lagi pusing gede lu. Sekarang mau begini aja deh. Bu, dengerin ya, ajar anak ibu ya. Hah? Ini udah punya laki, udah 9 kali kawin bu. Saya dimadu berapa kali? Ini yang terakhir kayak beginian. Ya kalau emang itu jadi lu apa bang sama gua? Hah? Lu mau berangkat kerja ke Sumatera? Hah? Sumpah lu sama gua apa? Kalau bila lu kawin lagi, bini lu mati berangkat. Dah, ingat tuh omongan gua ya. Ya Allah. Ayo kita balik dong. Lu mau apa? Hah? Nih ya, jangan harap ya kalau dia lahir anak dibawa ke rumah. Gua kagak mau. Lurusin anak lu sendiri. Sumpah lu apa? Apabila lu kawin lagi, mati beranak bini lu. Bangke! Udah mantu, lu bohong, mantu akunya nggak punya bini. Udah nak, habis orang letak dikebukin mulu. Sekarang begini ibu, emang sudah terjadi. Udah punya bini orang hutan, tentu kawin lagi sama hutan itu. Kenapa abang? Katanya abang ngakunya nggak punya bini. Katanya abang ngomongnya punya anak satu mati. Iya. Ini yang sudah terjadi. Iya. Ini aduh bang, perut saya udah nggak tahan bang, udah sakit bu, perut saya sakit. Aduh ma, perut saya sakit. Ma, saya nyerah aja, titip Neng ya ma. Mau kemana? Kecil mantul. Tambah ngantuk kali. Ya Allah. Masih jangan lihat aja tolong sini. Ambil warga sini mantul. Lu kenapa ninggalin mama? Perempuan laki lu kenapa jadi begini? Aduh, sayang. Sudah, Bu. Sudah seperti ini. Yang ini sudah terjadi. Walaupun bagaimana, walaupun kita tangiskan keluar air mata darah sekalipun, tidak akan hidup kembali. Mungkin memang ada suratan buat dia. Setelah kau melahirkan anak, mengapa kau tega meninggalkan aku dan anakku? Kasihan ibu, kasihan anakku. Mengapa kau meninggalkan suami, orang tua dan anak kita? Kita terima apa? Walaupun kita takut sekali, keluar air mata darah sekalipun, tidak akan hidup kembali. Aduh. Sekarang begini aja Bu, Iya. kita rawatin aja. Ya mungkin memang sampai di sini dia bisa nggak bisa nemenin anaknya, nggak bisa ngurusin anaknya. Iya, makan udah tua. Ya, ayo kita ini dulu. Ya minta tolong aja sama masyarakat, Pak. Aduh. Mantu. Sekarang begini. Ya mungkin udah nasib emak punya anak satu-satunya tinggal pisah. Ya Bu, ini memang sudah suratan, Yanti meninggal, udah. Nah, ya. Baik kalau begitu begini aja. Iya panggil. Biar cepat kita ya. Ayo. Thank Mantu. Cucu mah ganteng amat nih mantu. Dong. Ya Allah ya Rabbi. Hai. Atau lu bakal lari sana tidurnya di sini. Saya. No. Aduh, salah merokok gua. Ya Allah. Tong kan lu masih kecil tong. Bagus, bangun tong. Jangan kayak bapak lu. Wah, tetein itu wah anak wah cucu. Cucu tetein. Tetein. Iya. Mak, nenen mah nenen. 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 Sama bapak lu aja lah tetenya. Kasih wah. Emak nenennya pentilnya. Coba asin apa manis tuh RTT-nya. Pentilnya 12. Pentil emak pentilnya 12. Iya, di metong. Cuma bapak emang ngeri. Nenek sama nenek mah udah kada luarsa. Mak, apa tong? Ini entong mamanya entong mana? Ini siapa? Mamanya entong. Mantu. Ini entong bisa nanya sama entong. Bapak. Ini mah kolot dong. Ini mama entong mana? Mama. Mantu, gua mau bagaimana kagak mau kesel mau sedih dong. Waktu lahirin malu jatuh. Pak. Iya dong. Cerita makolot. Karena saya sudah tidak mempunyai seorang ibu. Betul. Mau kemana saya dibawa sama makolot ini sama bapak? Udah sekarang mau begini. Ibu, bukannya saya nggak mau ngajak ibu. Biar ibu tinggal di sini. Si Herman saya bawa. Iya. Benar Pak, kalau misalkan ini gimana kan bapak kerja? Iya benar-benar juga sih. Memang kalau ibu tinggal di sini sendiri, seorang diri, susah juga untuk berbuat apa-apa. Emang entah mama mau dibawa kemana? Mau dibawa ke Jakarta. Jakarta di mana? Di Indonesia. Indonesia? Iya. Ma, tuh kata bapak mau diajak ke Jakarta. Banyak embem. Biar ntar kita naik embem. Naik embem. Yang rodanya 3. Yang rodanya 3 mah beca. Habis embem mah. Embem. Iya. Mobil. Oh, yang digoes. Emang lu belum tahu Jakarta? Dah, tolol. Ini anak kata gua bini ono anaknya bego. Belum tahu Jakarta tak? Bini ini rumahnya pelek. Bingung gua. Iya, Bu. Ya. Ah, benar. Kalau begitu, mari kita berangkat. Sekarang. Ayo. Thank you.